Arunachal Pradesh along pen, Assam along, directly, permanent settlement refugee pu alamthe Central Minister Kiren Rijiju abangsi, kedamtang tarik 7 April, aji pulo ahut alangli ningje. Alangliphan si ningjelo, Assam Chief Minister pen je chikelo, lapen hala Central Government Home Minister pen ta chikelo, bonsi alangli declare. Labangso alam chak nelitum ningje nangkok alam ke abangke, dak nelitum abangke ASDC punon, KSA punon, KNC punon, tanglo bothom kethom pen kedamtang election aphrang, election kangchengji aphrangsi, dak Karbi Anglong CEM pen chingvailo, lapen laso Assam Chief Minister pen chingvailo, dak pen akimi nangkejokji kalilo, dak pen kedotang atum ta terek nangpo. Alamthe Sixth Schedule area, inglong akhei aphan pen dak kedo barim akhei atum aphan keraiji aphansi labangso district kaselam. Lason si ako akimi alam nangklang chukru. Chakma atum pen Hajong atum aphan abangke lakh pho ke-ongdung pisi Assam along kevanji. Sita dak ASDC, KSA, KNC pen isi kamatha nangkok alamthe ke lahenlo. Kiplung de kali aphan akimi isi van pute dak siksak siktik lang. Athe dak abangke Citizenship Amendment Act pen ajok kedotang atum aphan aron ateng pen pithik thikji, puji kedo-an atum ta aron ateng pen pithik thikji pu alamsi government abangke ningjebom. Dak pu ningje dak de pu sita India along no, ba Assam kaprek kaprek state along no, kedotang atum aphan tangtang pen van ningje sita kedotang atum aphan dak aron ateng pen pithik thik pusi klempo pusi ningje. Ta ako isi alam ningje thulo, Indian Home Minister pensi ningje thulo, Amit Shah kehai pensi ningjelo, Sixth Schedule ahavar along ke labangso angdeng abang klemkledetji. Sixth Schedule ahavar along ke vanvelo, kedotang atum legalize, kedotang legalize, kedotang alangli ningjelo. Ta thoi nangkok abangke dak Sixth Schedule ahavar ke North East along do, Meghalaya, Mizoram tanglo, Tripura tanglo, lapusonsi halatum dolo. Ta Assam along ba Sixth Schedule abangke kardak pen ningje ponpedet. Si nelitum kaphere lo, nelitum ta matha nangkoklo. Dak ke arlo pen ko nangklem si join nangkok ta matha nangkok. Laso apotsi tang nelitum ahin pen laso alam abang kroikre pu nelitum chipiklanglo. Nelitum si kroikre pu kali, anchot kali, aron ateng sita dak abangke kaprek refugee atum aphan kevan puji ke aron avelo, lapen dak kedotang refugee atum aphan ta, latum aphan ta aron ateng pen kedo thipji pu, laso a-act, laso a-ain, laso a-ain ke ave. Apotsi kevanji kali, la kedotang aphan anta ketoiji ke eviction ji aphan demand pitanglo, laso demand abang ta council pen denglo, lapen state government pen ta denglo, nelitum kehang ateng pen, halaso ateng pensi klem thuvek nangkok pu abangsi nelitum ahin pen ke ako hot demand pu. Lahenlo, mane, chihek pen alamsi. Ya, ajir jitu,